Iba minto esimuaika elietalia James Omarigongwae na kabero mugavana ino ga Kisii igotorega musoche se president yagocha gocha mambia torigerete ngame pango kiegendere tororo inchena kolega sina ino ga Kisii county for 10 years na kora 10 years yindo chenga baya aerete buya tutabwat mechando nonde abagusiba minto abakristo ba minto onko basaba kimuranche mochega iga in large numbers ekiagera oyogo chaga iga mambie president ye republic yeito ya Kenya Dr. William Samoei Ruto netake tomuorokie obwanchani eriegere nonyine ebinto togocha gosaba oikatosaba mangana echipara tosaba mangana amache tosaba mangana health services tosabe amangana amagenderero amangana echisemi iga seito gusi abarai ba minto led by oyo minto mo CS Ezekiel Machogu igotoko basabera buya bonsi no barega mambia na ni manyete ngamba ache batuborira ibintu byonsi aya nenche munamumanyete na umo president na ngobo chairman obwe state corporation yaye na motebiri na motembi yamono na ninko motebi nganto kore na regasi igaba gusiba minto nche onko basaba kimuranche mambia abakristo ba minto abakatoliki ba minto n'abantu bechikanisa kinde kyonsi mwanje te ondebu abo amangana Nyasaye mochega iga in large numbers eliya to welcome president yeto ga iga muso onko ba kirambi yamono Nyasaye abakonye. Thank you very much.